Ni Weru TV. Ni ati mwanki uria juraumire utuku akui na nchera ya Mutindwa niratire iithitie nyumba kathumba na wikira asara ya milioni cia mbeca. Indi mwaka thaa ii kaumo ka mwanki uu gatirethira gakimenyekana. Akiari mubunge wa North Imenti Rahim Daud nethirite akiuria thirikari ya kaunti gutariria ni itumi ngari ya kuuria mwanki itirethire ikinya antu au, na ni mbi yo yongo bakwibanga kubwithia kaitene karia mwanki yumire muno muno kiri mucii munene yo Mutindwa. Muthuri Muriuki nitite na mbere kuthuranira rwono ruu. Waliagiza fire engine, lakini mpaka wakati imezimika moto, hata mpaka saa hii zimamoto haijafika. So, ni lazima tuambiwe na county government, moto ikitokezea Meru town, kweli tutaweza kuokoa town kama zimamoto ilishindwa kukuja usiku mzima kuja kuzima hii moto? Those are hard questions we need answered. Sio ati hawakuambiwa. Mwingine anasema ni mafuta haikukuwa naye, mwingine anasema ni engine imeknock. So how are we protected? Hiyo ndio swali nataka kuuliza, because manyumba za biashara, manyumba za kukaa, kama institution kama hii, na kama ingekuwa mahali ingine hiyo moto imepatikana hapo, the safety of the wardens pamoja na prisoners is at risk. So, ni muhimu kama ni county government iprocure more fire engines. Kwanza Meru town, nikiwa councillor tulikuwa na fire engines nne. Successively, tunaona inapunguzwa kutoka Meru town. Zinapelekwa, labda zilipelekwa, different governors wamepeleka mahali ingine, but the most important development ile inafaa ikue ni fire engine. Hiyo ni muhimu kabisa. Shauri kama hatutaweza kuprotect mahali, kureplace ni ngumu sana. Minista wa ukaria bwa ndene na wathani bwa matura Kipchumba Murkomen nekite wirane bwa kurwa na nchobi ndege na watho maturene. Akiaria nethirite etariria ni bakwarania na machibu kenda kwona uria bakinyaniria mantu ya akiuga nchobi ii nethirite, ni bakwarania na machibu kenda kwona uria bakinyaniria mantu ya akiuga nchobi ii nethirite ikithukia na banini untu buria kuua ni ugwati bunene kiri mugongo yo Kenya. Tumefanya kazi huko Kerio Valley. Watu walifikiri haitawezekana. Wakati Father Alois alipouawa, tukasema never again. From May hujasikia bunduki anywhere kwa hiyo valley. Never again. Tulifukuza wale walikuwa na mabunduki mpaka wakajileta kanisani. Wanatembea na bunduki wakirudisha kwa kanisa. Ingine rais alinipatia hapa ya kupambana na pombe na mihadarati. Pombe imemaliza watoto wetu. Ukweli ama sio kweli? Na hakuna familia hata yangu mwenye hawana relative mwenye anang'ang'ana na pombe. Mimi niko na mmoja nimepeleka rehab, anarudi. Napeleka rehab ile ingine, anarudi. Na unajua shida moja, kila familia inafikiria wacha ifanye kwa siri. Tuwache hii siri. Mtu mwenye ashang'ang'ana na pombe si ni open, si ni ugonjwa. Shafikisha level ya ugonjwa. Lakini kabla haijafikisha level ya ugonjwa, nataka tutibu hii ugonjwa from the source. Especially hii pombe yenye iko kwa sachet na hii spirits yenye imemaliza watoto wetu. Na ya kusema ukweli, watoto wengi wanakunywa hii kitu, wakati wamepona, kumbe imezima waya, imepeleka mbegu, sasa inakuwa tu ni hewa, hakuna kitu ingine inaweza kuwa. Ha? Ukweli ama sio ukweli? No, ngemwajige man. Sisi ni watu wazima sasa, mimi karibu nifike miaka 50, sio kama siku ile. So, we have a problem. And this problem is going to kill the future generation. But it will not be done by government alone. Chief, nimeongea na chiefs hapa na kila mtu, lakini hawatafanya peke yao. Mi nataka tusaidiane pamoja, tumalize pombe haramu na madawa ya kulevya kutoka community ndani, isongeshwe itoke nje. Atongeria ba youth kuuma nteere cia Embu nibarombete ayuthi bangi ucumire uciandikithia kura kenda kuthuura atongeria baria bakwenda mwakene jwa 2027. Bakiaria nibarombete kinya ayuthi bocumiria kurira twanya mwanya twa utongeria, bakiuga antu bakuru bari utongeriene kaitene ka batikumba kwithira bakithetera mantu jaria ayuthi baringienda kwithira bakiingirwa kiri uturo bo. Nicolas Chabari aina riboti ii. And raise our voices together. Igiita tayari rikinyite ria kureta ugaruruku. Ibu atongoria aba ngwataniro ya atongoria aba ayuthi kana Youth Leaders Network bakuuga na ara bakuuga mwanka athaino kurendekana ayuthi bonthe bathi amwe na bathi na mbere na kwirutaniria kinya kuromba iti bira bakwenda. Kwira kinya our young ladies bara bakwenda kuromba kura na bara leaders, please, let us join our hands together, twaria mwambo jumwe, nikenda tuumba ucenjia utongeria buria bwi buku. We are not going to recycle politicians again. Antu babethi, for so long twithirite kwitha tukirwa youth ni atongori ba ruuyu, but it's evidence ati thaai utongori bwa youth, bwa antu babethi, ni bukwonekana na bwina maendeleo. So itu call members bonthe bara bena mwito jwa utongoria, beye bayunge na batwi turi ikundi, nikenda tutethanie antu babethi, tutethie community cietu, tutethie society cietu, na nikenda tu provide leadership iria ina maendeleo, nontu thaai turenda atongoria babethi nikenda bomba kwitha bakendelethia community cietu au mbere. Ukiakoleria ki utongeri bwa our old, ki akuru na babethirwe beku for the longest time. Yes, bena experience, but batiumba kwona the boldness, energy twinayo we as youth leaders. Ndi batwi twitikia we are bold enough na twina energy na kethirwa i akiri twinacio to lead our people kabisa. Tukwitikiria mawaitha ya antu akuru, lakini gukwendekana energy iria ikureta idea injeru. Thaa ii generation injeru twiri 21st century, na maendeleo ya kwendekana yakethwa yakietanaria na the current community. Ugu indi, ibautuma antu mwa kiri ayuthi ibonthe. Society ni frame-ite like ukienda kwa munene, lazima withirwe wina financial muscle. Tuti nacio, lakini batu tukuburomba, butwate njara, ukakureka mbeca cia kugura utongoria, twikire utongoria butikubua, nontu bwa kwithirwa tuti na mbeca. Yes, batu tuti na mbeca, but twina ideas. Kwina kintu kiwitwa voter registration. During 2024 June maandamano, ibwature kwa wingi na buronania ati bwina voices na bwina inya yumba uchange kintu kinene na maendeleo yenu. Rekeni tuture uria tuturire, tumbe kuoya kura, nikenda 2027 tumbe ucenjia utongeria bwetu. Tukendelea na kubuithia civic education ki our youths, our whole elder peoples, so that they can take their vote and vote wisely, because we want to bring new energy and new change. Ku succeed kwalula uongozi bu butiwitaji kwithira tukiandika nteto mitandaone na nontu ititutethia, biria biatutethia ikura iria ukayukia. Kuu aria uri, hakikisha nukuyukia kura wi kijana mwenzangu. Menyo tokiuga tosa, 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 tutina kura tutimeo sense maendeleo. Kou ui ndaromba youth bonthe bature bayuki kura, bayuki ibande, babatina ibande, bayuki ibande bithai biaere bia utheri, uti mbii witwa, kenda bomba ucenjia uongozi bu bwikuo. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Aciari kuuma nteere cia Tharaka ni bakuromba thirikari kwongeera kigina kia githomo mono kiri junior secondary kenda bothiria murio yo kuria fees. Bakiaria, ni batariritie kunyia kwa mbeca ndene ya macukuru ni gutumite mathaga ya kithomo yaitia, untu buria bwithirite bwibainyirie bunene kaitene ka macoka ya cukuru. Aciari kuuma nteere cia Tharaka gwarira cukuru mono cia primary kuruguragwa. Mba gucokia aana cukuru, lakini kinya gwe tukubacokia ti kwega nontu Itaka twaciatakire mucii pe, tutiinyi, twacoka imbi tukathi kuria bwana. Koguo indi itukuromba gwa bukombeka, thirikari niumbe kureta mbeca iria baitaga capitation, kau capitation ntikumenya, ciumbe kutetheria ana, na nikenda balances iria twatigana ugu, arimu batakingatana. Injire kuria munthi ibici, aciari bena thina ya bici na inya mono. Aka mbura itiraura, na Tharaka tundipenda na urimi, kuu kwina thina nene mono nontu aciari baa baingi peasant farmers na batina mbia. Aga tukiaraniria na mwarimu munene wa Marimanti Primary, head teacher 1 Kenya, Bwana Japhet Dereba. Itumbire kurugura cukuru yetu from all the classes mwanka kirasi kia grade 8. Itwirite ana 41 ndene national schools and very senior national schools, na inkwona baba bangi bathiite cukuru imbega buru, na utie mwana wawa kana tuuga mwana uyu atie na baita ndene ya uturo bwake. Bwana Ndereba akiuria aciari na akari kuuma nteere ino cia Tharaka gutigiri bakwigika aana amwe na macukuru mao. Aciari bonthe ba Tharaka, gwatanirani na ikenda bumba gutethia twana twetu, nontu gutiri gintu kingi gigaukiria Tharaka tiga kithomo, nontu mbura nukwona buria ikurutha. Aciari, ithini na mbere kugwatira cukuru cietu, nontu tiri muntu ungi ukaya kugwatira tiga tigo buri aciari na tigo turi arimu. Mwena kwigua cukuru ino yina aritwa nkuruki ya 900 ibaithagirwa bagikurukagira kagita kaumu na mathina nkabo. Cukuru, nontu cukuru yetu mabati maria maimbire, yaimbirwe igita ria tene, 1980, imaturikangire. Kuromba utongoria buria bumba kwithwa buri bantu onthe na wendi wega, baye Marimanti bamireithe, bone buria bomba kumitethia, nontu ona gwa kurira tutiri, ona kitchen tutiri, ona bioro bitikugana biana, ona dormitory itikugana, ona kana irasi bitikugana. Cukuruni ya Marimanti School, nkiripotera Weru TV, mbitwa Paul Gwa Kabithi. Otwone kanya kuno kainchokerete na nteto cia micetho. Nukuthugania gwita cukuru kenda kuthomera undagitari? Thuganiria gikeno giaku ja muritwa. Cukuru ikumenya gwitana na kwonania mantu ta riria, yukurugurira mirango ya muturire na ugakara bwega na bangi. Aja utikuringa ndari. Ngugi ya undagitari yambairie na kumenya programs iria igwitania na kiria ukwenda. Cukuru ya undagitari ikwonia aritwa gwitania bwega na ngugi ewe, utungata bubwega, na mwaji akang'anirwa ikurigitwa i ndagitari utigucetha karata na uturo bwawe, nontu na kumenya uria akugita. Ii, aja inya ugakena ukithoma, ukamenya talanta na interest ciaku, na ukenera uria kugwita, nontu kithomo ti kuuga uturo bungi bukarungama. CEO MD of the Year, the winner, Doctor Benjamin Ikenye! Jata ijo ukethira aja Imperial College of Medical and Health Sciences. Ujukania bwa January 2026 ibwitite na mbere campus cietu Thika na kinya campus injeru Nakuru. Nontu bwa nteto nkuruki, turingire thimu namba 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Igita ria thigunku ni igita ria kwija amwe gukenera, na birio biri na nkanya ni gintu kia gitumi mono kiri gikeno kia nja. Ibwega Akenya nontu bwa kuthuura na gwitikia Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mivoko Flour na gututwikithia namba 1 nthiguru yonthe. Ibwega o kairi kiri distributors na endia bonthe Kenya yonthe niuntu bwa gutigira o nja iri na Raha Premium. Joy Millers Limited ni igukwendera thigunku iri na gikeno na mwaka jumweru jwagirite. Football fans, Azam TV has you covered. Watch the Kenyan Sports Pesa League, CAF, NBC Tanzanian League, Italian Serie A, Spanish La Liga, German Bundesliga, Saudi Pro League, and Carabao Cup. Plus, catch all 52 matches of the African Cup of Nations live from 21st December 2025 to 18th January 2026. Call 0709 844 000 or visit any Azam TV dealer today. O kiroto ni gitagia kugwatirwa na kwigikwa uria kubatere kenda kiujurana. O ikinya rionthe iribatere kubangirwa bwega, na nikio aja Golden Pillar Sacco twigikaa mibango yaku na kumituikithia ya umithio. Igwatireni runi rwa gikundi kienu kana group loan na mainda 10 ja muthithu jwenu bwajwika nyuma ya mweri jumwe aki, na mari ni ja mwanka mieri 18 aki. Aja Golden Pillar Sacco no igwatire salary loan na mainda 6 ja muchara jwaku na kagita ga kuria ni mwanka mieri 36. Nukubanga kugura ngari? Asset financing yetu ni irungamaira 75% ya maguri ja ngari, na ugatumira logbook yaku ja security na guti guarantor ukwendeka. Development loan ukona mwanka mainda 100 ja muthithu jwaku. Arimi beria nabo ibakugunika anene na maziwa loan. Nabo arimu ba TSC ibakugunika na loan rwa 1% interest o mweri na mari ni mwanka mieri 96. Arimi ba kawa nabo ibakwigwatira coffee advance na nusu ya mari jau kabere na gutina guarantors. Kenda kugwata nteto nkuruki, riongera rwang'i rwetu rwa runthe ruri akui nagwe, kana uturingire thimu ukurukira 0702 140 140, kana uriongere mutandao jwetu niju www.goldenpillarsacco.org. Golden Pillar Sacco, together we prosper. Looking for a reputable institution of higher learning? Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi aipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value hii Krisi upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GOtv value for only 599 Kenya shillings. Mama Kanana, niuzie kwa unga. Unga ya ngano faster, faster. Mathe, kama kawa, kama kawa, kama kawa. Ala, mbona huo? Wao husema ndio siri. Siri ni unga wa Nice ambao ni 100% extra premium. Na si bei yake ni bora zaidi na ni nafuu. Pia Nice Extra Premium walituzwa kwa kuwa premium nambari moja kote nchini. Kweli, unga ambao ni 100% original extra premium. Nao unga wa Nice Extra Ngano unakupa mandazi, keki na chapati nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu na harufu ya kuvutia ni Nice Pure Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Ji Nice na Nice Extra Premium. Athugania cukuru iria iretaga ugaruruku buthongi uturone. Ni cukuru iria ikwejaga muchemo jwa campus uria kubatere. Tukugwate ugeni Kenya Methodist University. Itukurite bunene na twatuika cukuru iri na nkuma na igweta kiri sekta ya mathomo ja iguru. Turi na aritwa kuuma nkuruki ya nthiguru 34. Campus cietu ni Meru, Nairobi, Mombasa na kinya Thikemu TVET Institute, na ni twejanaga mathomo kathumba kiri itengo mwanja ja PhDs, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate. Kuumania na untuire bwetu bwa Gikristo na guciatira gukiria kithomo, no twitite na mbere gutongeria kiri gutigira turi na mugongo jwa kurumira kithomo. Tonya narua kiri Thikemu TVET Institute, the School of Business, Medicine and Pharmacy, Health Sciences, Science and Technology, Computing and Informatics, Economics and Political Science, kana Education and Social Sciences. Niuntu bwa nteto nkuruki, turingire thimu ukurukira 0724 256 162 kana 0725 751 878, kana uriungire mutandao jwetu niju www.kemu.ac.ke, kenda uciandikithie kiri ujukania bwa Januari. Kenya Methodist University, the future is here. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life.